I kad povuđete sa najvećom piramidnom liniju prema sjeveru, tačno završavate u katedrali. To je malo selo, to je 5000 ljudi danas. Kad je ta katedrala pravljena u 14. vijeku, imala je manje od 1000 ljudi, a napravili su katedralu. Stanete ispred ulaza, kameni ulaz, ima one kao dvije linije. Ispod linija se nalaze uklesane likovi ljudi. Dakle, imate seljake, imate feudalce, imate djecu, imate kraljeve, dakle, oni su svi ispod. A iznad linije nalaze se dva uklesana lika upravo ovog alijena, dakle, vanzemaljca, sa dugačkom glavom, sa onim kao repom, ali dvije ruke, dvije noge, kao sa nekim krljuštima na leđima. Jedan je očigledno muški, drugi je ženski primjerak. Koja je simbolična poruka? Mi se nalazimo iznad vas, zemaljske civilizacije. I kad ja obiđem to, kad vidim ovo interesantno, imamo alijena. A gdje je predator? Odemo u Meksiko, u državu Jalisco. I tamo smo zvali ovi neki Meksikanci koji su našli u nekim pećinama kao predmete od granita, od vulkanskog kamena koji prikazuju uglavnom motive vanzemaljaca.